Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini uqbel lawan, ad t-id-nebdu akkagi ɣef 6 n wass akini n lǧemɛa, 23 cutamber 2022. Teẓram acuɣer? Xaṭer ass-akini ad tili temlilit terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, nenna-yas ad tt-nwali, u ad tt-twalim ula d kunwi, xas d un match amical, mais quand même, nebɣa ad nwali d acu n terbaɛt tajdiṭ ara d-yessali Ǧamal Belmadi. Ɣef wayakini, nenna-yas ad d-nawi awal, ladɣa imi iḍelli ur d-newwi ara awal ɣef terbaɛt la JSK, ɣef uheggi-ines i temlilit akini i d-itteddun di Lbeyyeḍ, ara d-yilin azekka ɣef 4 d uzgen. Nenna-yas ad d-nawi akka, srid akka tura, ad d-nawi l'essentiel, isallen icudden ɣer terbaɛt n la JSK, bien sûr, akked diɣenni trebbuyaɛ ara d-yekkin di temlilin ara d-yekkin azekka, ad ilint azal n setta temliliyin ara d-yilin deg inurar ara d-yekkin di temlilin ara d-yekkin. Ḥebseɣ ṣṣut akini. Voilà. Donc, nenna-yas ad d-nawi l'essentiel, d acu i d-yeffɣen ar tura, d lmezwir ayen yessefraḥen, tarbaɛt la réserve terbeḥ-d dihina contre Lbeyyeḍ, sin yiswiyen ɣer yiwen, d timlilit tis snat i terbeḥ, mbeɛd tin i d-illan abrid iɛeddan. Ma i tikkelt nniḍen, d amyurar, d amenṭag Bukru, neɣ Bukru, i d-iwwin sin yiswiyen akini di dqiqa tis 4 akked dqiqa tis 77. D ayen yessefraḥen s waṭas, imi tarbaɛt akini, la réserve, tuɣal-d ilindi akken teẓram, turar mliḥ, turar mliḥ tilɣuɣa, classée la troisième, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, ad sen-nini félicitations imi d-rebḥen, u d lfal lɛali i terbaɛt n la JSK, bac akkenni, wid d terbaɛt senior, ncallah azekka, pourquoi pas, ad d-tawi un bon résultat, ad d-terbeḥ dihina di Lbeyyeḍ, timlilit-ines tamezwarut di tilɣuɣa, akken teẓram texṣer timliliyin iɛeddan, timliliyin contre Cclef, CSC akked l'USMA, timlilit n Xancla ur tetturar ara, axaṭer tekka-d di la Ligue des Champions africains, tekkalifyi, terbeḥ timlilit-ines, tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà d acu les circonstances igi ara d-tili temlilit uzekka, d timlilit tis rebɛa di tilɣuɣa ara turar, ilmend n wass wis xemsa tilɣuɣa. Donc, ilaq azekka la JSK ad d-tawi un bon résultat, bien sûr, nekkni mi ara d-nini un bon résultat, meɛna-s ad d-terbeḥ dihina timlilit. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad d-nini kan tamezwarut, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ ismawen n wid i d-ikonvoki Ɛebdelqader, donc, Amrani i d-iwwin asleɣmay ajdid n la JSK. Donc, yekonvoki-d Sidi Ṣaleḥ, Bumeɛza, Gemrud, Geṭṭal, Crayṭiya, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Buḥkak, Ḥerrag, Bumecra, Buxencuc, Manṣuri, Ɛlili, Mwaki, Zerdum, Ben Saɛa, Gennina akked Neccaṭ. Akka twalam, ma trumarkim, llan kra n yismawen i iɣaben, lmezwir Sidi Ṣaleḥ, le remplaçant-ines en cas yesɛa un pépin neɣ, donc iɣab Ḥadid, iwulfen yetteddu, d Bumeɛza, donc ara yiki, en cas de problème, ncallah ur d-iḍerr ara, Sidi Ṣaleḥ, ncallah ad yurar akken iwata. Iɣab, donc, Ḥadid, xaṭer convoqué ar les U23, ma ur ɣliṭeɣ ara, tarbaɛt taɣelnawt. Sanogo, mazal-it ur d-yuɣal ara di tmurt-is, xaṭer ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, mazal ur d-yewwi ara le contrat de travail-ines, ur t-irenouvel ara. Donc ad d-yuɣal mbeɛd timlilit-agi, ncallah. Ouattara, netta diɣenni ad yili yerza ar terbaɛt taɣelnawt n tmurt-is bac ad yurar, ɛla ḥsab akken i d-ffɣen isallen sya u sya. C'est pas officiel, hein. Ayen i wen-id-nniɣ d ayen sliɣ sya u sya, ur d-nni awal la JSK ɣef wayakini. Uqasi diɣenni iɣab, llan wid iheddren balak yesɛa aɣbel en matière disciplinaire, mais rien d'officiel di la JSK. Yezmer lḥal kan ixdem-it au repos, donc Ɛemrani, u Suyad suspendu, teẓram, suspendu, mbeɛd mi yexdem la contestation n l'arbitre, voilà d acu i nezmer ad d-nini. Wikad ɣaben, wiki ma ɣaben akkit, c'est un problème cwiya i la JSK, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Tarbaɛt n la JSK akked Lbeyyeḍ ad urarent azekka ɣef 4 d uzgen. Les arbitres i d-fkan bac ad sselḥun timlilit akini d Buṭerɛa, Muḥemmed Crif, nsell s yisem akini Buṭerɛa, normalement ur yelli ara kra uɣbel ameqqran yid-s di temliliyin n la JSK jusqu'à présent. Llan wiyiḍ meɛrufit, sɛan un comportement cwiya yuɛer d la JSK, dénoncé par les supporters acḥal d abrid. Donc, Buṭerɛa ad t-iɛawen Ben Ɛli, Ḥallam Ǧilali akked Ben Ɛebdellah Muḥemmed. D wikini ara t-iɛiwnen, donc les arbitres i d-txeyyer la commission spécialisée n la FAF. Ad nesmekti kan Lbeyyeḍ nettat terbeḥ snat temliliyin, u texṣer snat temliliyin deg ussan iɛeddan, quatre journées, terbeḥ snat, texṣer snat, attan deg umkan wis setta. Voilà, donc deux victoires à domicile, deux défaites à l'extérieur. Voilà d acu ara d-nini ɣef Lbeyyeḍ. Donc, attan deg umkan wis setta avec quatre matchs. La JSK attan deg umkan wis 15, tlata temliliyin, yiwet tettwawexxer, texṣer-itent merra, malheureusement, yiwen yiswi ɣer ulac merra i tent-texṣer. Voilà d acu ara d-yilin. Ttwaliɣ dihin Ɛli yekcem-d. Azul a Ɛli, lɛeslama-k, ncallah la victoire akka tt-id-tenniḍ. Bien sûr, donc ad ɛiwdeɣ kan ad d-smektiɣ acu ɣef i d-nexdem direct akini, parce que tella temlilit n terbaɛt taɣelnawt, nenna-yas ad tt-nwali, umbeɛd mi ara tfak, ma nwala illa kac ḥaǧa i d-yufraren d lɛali-t, bien sûr, ad d-nuɣal, ad d-nehder fell-as. Azekka kan ad ilint snat temliliyin u d-ttwawexxrent, takini d CRB d Lmuludya n Lezzayer, akked l'USMA, akked Paradou. Acuɣef? Axaṭer CRB tesɛa sebɛa imyuraren i terbaɛt taɣelnawt, des locaux. L'USMA diɣen sebɛa yimyuraren, Lmuludya n Lezzayer xemsa yimyuraren. D ayfi i ṭelben, bien sûr, bac ad ttwawexxrent temliliyin akini. Ad d-smektiɣ kan diɣenni ula d Nnezla pour la JSK ur iḥedder ara timlilit-agi Lbeyyeḍ, acuɣef? Axaṭer convoquin-t-id ɣer le stage n l'équipe nationale des locaux. Voilà. Netta imi d la JSK yiwen kan, donc ur zmiren ara ad ṭelben bac ad yettwawexxer, bac ad tettwawexxer temlilit akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temliliyin n wass wis xemsa. Umbeɛd tetteddu-d temliliyin n wass wis setta ara d-yilin, tbeddel la LFP, tbeddel la programmation diɣenni, terra kra n temliliyin ad d-ilint ass n 2 Tubeṛ, le 2 octobre au lieu du 1er octobre. Akka i tent-twexxer kra n temliliyin, gar-asent tamlilit n la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid, dihina di Celɣum Lɛid, ad d-tili ɣef 4 n tmeddit, ass n 2 tuber 2022. Donc, voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ awal, balak, ur ẓriɣ ara, tebluki l'image waqila. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ, ad d-qeɛdeɣ l'image, ma yella mačči d akupi, tkupi la connexion. Tanemmirt. Voilà, tuɣal-d l'image, normalement, maɛlic, l'essentiel ad teslem i ṣṣut d acu i d-nenna ɣef temliliyin akini. Donc, tarbaɛt n la JSK, ma teẓram neɣ ur teẓrim, iḍelli i tewweḍ ɣer Lbeyyeḍ bac ad theggi iman-is i temlilit akini. Donc, iḍelli i wwḍen ttheggin dihina. Donc, sɛan ass akini ad préparin. Azekka ad uraren, bien sûr. Dɣa, akka ttṣawer i d-yeffɣen di la page Facebook, dagi xedmen-d une capture d'écran kan les entraînements i xedmen dinna, ttheggin-as i temlilit akini bac ad tt-id, imahat ad tt-id-rebḥen, pourquoi pas. Di tama les supporters, diɣen les réseaux sociaux, aṭas n wid i iqeddcen, mi ara d-tili akka temlilit, llan wid yetturganizin les voyages, kerrun-d les bus, ttruḥun, gar-asen yiwet la page meɛrufet deg zik-is, aṭas i tt-ittabaɛen, bien sûr, takini ula d Ɛin Neɛǧa fidèle à la JSK, i d-issufɣen belli llan tlata les bus ara iruḥen, win yebɣan ad yeddu, ad yessiwel ar numru-wat akini, 07, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, tella yiwen le bus ad iruḥ deg Uqbu, Ccerfa akked les environs, ad ruḥen ɣer Lbeyyeḍ, wid yebɣan ad réservin, ad siwlen ar 07 72 62 14 41. Tella le bus diɣenni, neɣ le car, ara iruḥen di Bwira, Aqbu, wid yebɣan ad ddun diɣenni, zemren ad siwlen ar numru-yakini, 06 97 59 48 32. Tella diɣenni yiwet n bus, yiwen bus, neɣ le bus s tegnizit, tura ilaq s tegnizit ara nhedder, le bus, the bus of Tizi Wezzu, Tadmayt, Naṣiriya, Burǧ Mnayen, wid yebɣan ad ddun ad siwlen, dakini ur d-yeddi ara nnumru, ur ẓriɣ ara acuɣef akka ur d-iban ara nnumru. Ata, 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 ad t-id-ssaliɣ. Surfet-iyi. Had la photo i kadrin ara mliḥ. Atta la photo-yakini, donc, win yebɣan ad yeddu i le bus akini n Tizi Wezzu, Tadmayt, Naṣiriya, Burǧ Mnayel et ses environs, ad isiwel ar 05 61 42 38 94. D wikini, donc, aṭas les supporters yetturganizin akka, ttruḥun par bus. Les réseaux sociaux d lɛali ticki ara xeddmen leḥwayeǧ akini, au lieu winna wa ad yekkat deg wa, wa ad igezzer deg wa, wa ad yeqqar yir awal ɣef wa, ad organizin iman-nsen, ad ruḥen, llan wid ara yurganizin ad d-awin le bus, llan wid ara d-iheggin lfaḍur, kul yiwen d acu ara yeqdec bac les supporters ad qqimen, ad bedden ar terbaɛt-nsen, ad d-walin du football, ad ḥewsen, ad issinen tamurt, u ad d-uɣalen, ncallah, bxir wa ɛla xir. D aya i nettmenni, avec une victoire diɣenni, imi ara d-uɣalen, acufur, ḥaca acufur, ḥaca acufur ad s-rẓen aqerruy-is. Wiyiḍ leɣna, ayen ma rebḥen-d ad d-uɣalen dans une bonne ambiance, bien sûr, ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir ɣer yimawlan-nsen. Donc, voilà, llan wid yettorganizin les voyages akkagi, les pages Facebook akini, donc, ttuqament. Ils ont répercuté les numéros de téléphone d wid ara yorganizin, ma bɣan ad ruḥen, ad ssiwlen ɣer numéro-wat akini. Tura sɛeddaɣ-awen-tent-id, ad ɛiwdeɣ ad tent-id-sɛeddan. Tzemrem mbeɛd ad tḥebsem la vidéo imi ara d-taweḍ ɣer dakini, ad tessiwlem ɣer numéro-wat akini, anda ad wen-d-inin anda i tzemrem ad d-temlilem. Par exemple, yiwen ad iruḥ ɣer, s-nini, ad yili di Tadmayt, ad s-id-inin à peu près ɣef acḥal ad d-yaweḍ, neɣ imi ara d-taweḍ, imi ara yeqleɛ lbus dakini di Tizi Wezzu, imi ara yeqleɛ, ad s-ssiwlen, ad s-inin ɣiwel-d à l'arrêt, bac akkenni ad tedduḍ ɣef ssaɛa flan, et ainsi de suite. Voilà, ad ruḥen. Voilà, yebɛed ubrid, ad wen-iniɣ yebɛed ubrid. Ur ẓriɣ ara ma ad ruḥen ṣṣbeḥ zik neɣ deg yiḍ akini akk-ya. Ssneɣ kan abrid-ina, ayma d Sɛida, yebɛed s waṭas, ar Sɛida. Mbeɛd i Sɛida akkin ur tt-ssineɣ ara. Mi ẓriɣ kan syaki ar Sɛida, yebɛed s waṭas, yernu iberdan zik ssneɣ-ten d iqdimen. Tura, bien sûr, amélioran-ten iberdan, ad tɛeddiḍ, ad iɛeddi yiwen, ma Tneyyat Lḥedd, Tisemsilt, Tyaret, Sɛida, Frenda, Sɛida, umbeɛd Sɛida ar tamayin, nniɣ ur ssineɣ ara umkan-nni. Neɣ ad ruḥen lǧiha nniḍen, ad awin Cclef, ad ffɣen ɣer Maskara, Maskara ad d-kecmen sina ar Sɛida, ad awin abrid ar Duktur, ur ten-ssineɣ ara mliḥ iberdan-nni. De toute façon, wid ara ten-yawin d nutni yessen abrid iṣelḥen. Donc, ad krun un bus, ad ruḥen, akka wen-d-nniɣ, numéro-wat akini, ma tebɣam ad terzum, c'est un bon système, les réseaux sociaux, ha-t-a deg wacu i d lɛali-ten. Imi ara xeddmen akkagi, ad organizin les supporters, ad ruḥen avec plaisir, ad myussanen, c'est l'occasion ad myussanen wway gar-asen, ad nnulfunt les amitiés, voilà, ad sdakalen, ad ruḥen, ad ssafsin ɣef wulawen-nsen, ad ficṭin, voilà, c'est le football. Le football, il rapproche les gens normalement, au lieu wa ad yekkat deg wa, waki yebɣa wa, waki yebɣa wa, ad kecmen akkit di la gestion d wayen nniḍen. Tinna d wid teɛna normalement ara ileḥḥun fell-as. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-iḥeḍren akka yid-neɣ. Nniɣ-awen ɣef ass-akini, ɣef acḥal akkenni déjà, surfet-iyi, normalement, hata, tarbaɛt taɣelnawt ad turar ass-akini deg unnar Miloud Hadfi Stadium n Wehran, ass-akini ɣef 8 n yiḍ, donc ad turar nettat akked la Guinée. Donc match contre la Guinée ara turar terbaɛt taɣelnawt. U tesɛa diɣenni yiwet n temlilit akka, match amical, ass n ssebt i d-iteddun, donc ass n ssebt ma ɣliṭ ara, Tuesday, Tuesday, truḥ i tegnizit-nni-inu, 27 septembre à 8 heures, neɣ Tuesday, c'est un mardi, c'est un mardi, surfet-iyi. Voilà, normalement, Donc, c'est un mardi. Ah, truḥ-iyi Tuesday. Tuesday, c'est un mardi. Voilà, donc mardi, ɣef 8 n yiḍ ara uraren. Dima di Wehran, dinna yella unnar lɛali, melmi i t-fetḥen, melmi i t-bnan. Donc, voilà, d acu i s-nniɣ, a wen-id-awiɣ, a wen-id-ḥawceɣ isallen n wass-akini, la bonne note, bien sûr, l'équipe réserve i d-irebḥen dinna di Lbeyyeḍ, sin yiswiyen ɣer yiwen, yella uqcic akini, umyurar akini, Bukru, yettawi-d les buts, ilaq ad xeẓren l'équipe senior, donc, ad xeẓren amek ara t-id-awin, bien sûr, ad yeddi, ad iqerreb, bien sûr, ula d netta, imahat yezmer ad d-yawi lḥaǧa tajdiṭ, Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay n la JSK, ilaq ad yexẓer tamsalt n Bukru-yagi, imahat c'est l'attaquant neɣ la perle rare i tettraǧu la JSK, uqbel ad iruḥ ad yestenyi anda nniḍen, i tura ad s-sxedmen contrat ad yeqqim, imi d-yettawi iswiyen, chaque fois yettawi-d iswiyen, tikkelt iɛeddan d netta i d-yewwin, tikkelt-agi d netta, donc iban belli d amyurar lɛali, d amenṭag lɛali. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi kan dakini, ad d-rreɣ le générique. Tanemmirt-nwen, ar tufat.